nangoke uSolomon ethola ibhola kulilebho idlalile ngicabanga ukuthi angazi bese kushintshiwe yini ngoba uphumile uNgcobo kwangena oVilakazi kwangena uDusha kwaphuma istriker waphuma uDupreez waphuma uDa Silva wangena uVilakazi kwangena uShabalala ya bangenile ngicabanga ukuthi kube ama substitute kwangena uDuba so ulitholile ibhola uLilepo wakwazi ukuligcina ukuthi lingamakwa idefender walithola uSolomons esebheke kwi18 area yabo nango cishe bekuuDuba la uDuba noma uMabowe la phakathi maqondana ne-penalty spot okuwumuntu obezolireceiver kamnandi leli bhola une chance emnandi ukuthi angalo wakhetha ukukhahlela yena eseceleni walibamba again another opportunity yeChiefs ebeyingakora ngayo okusho ukuthi amangakhi lawo opportunities awu 3 from i-second half okufithi bekuamathuba ebeyingaphaselana ngayo iChiefs ikoro masifika ebox bebenesifo sokuthi bangaphaselani ngendlela uma amaphasi abawashayile